Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad adalla minkum jibillan katsira. Niku nggih. Afalam takunu ta'qilun. Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Islauhal yawma bima kuntum takfurun. Walaqad adalla lan teman-teman nyesatno sapa setan. Nyesatno minkum sanging sira kabeh. Walaqad adalla minkum. Minkum sangking sira kabeh utawa sangking sebagian sira kabeh. Jibilan kirae kita jibilan nggih. Walaqad adalla minkum jibilan ing pira-pira kelompok. Imam Suyuti milai harokat itu jublan napa? Jublan, jubulan terus napa? Jibilan. Serasa mikir ngono malah pusing ya. Jadi Imam Suyuti dari awal itu rontok oportunis. Jadi dia milih qiraah sing dianggap mendukung makna sing beliau pilih. Mane harokate tafsir sampean jublan ya. Gak sing tafsir Jalalain. Jublan sing jublan iku harokat Indonesia you know. Apa ora ono harokate? Napa? Double, iya double. Berarti ke sisa sab akhir nih maju. Nah aku sisa mulai cilik. Kholfan apa kholkon? Fa apa kok? Kholfan apa kholkon? Ana sing fa. Wae mau apa mus? Wae mau apa? Fa apa khof? Wah nyoro minoritas. Wae ku fa. Normalnya bener fa normalnya, tapi mayoritasnya khof. Normalnya bener fa. Mbakku sitok tapi mbakku kof tapi ora jelas. Begini tak terangkan kalau dalam bahasa Arab itu khalfan itu generasi berikutnya. Fa khalafa min ba'dihim khalfu warithul kitaba ya'khuduna arada hadal adna. Sebagian ayat fa khalafa min ba'dihim khalfun adaus salat. Jadi khalfun itu satu komunitas yang mengganti komunitas sebelumnya. Ngrungokno, ini ku jenenge apa? Khalfun. Kalau khalqun ya makhluk. Nah, kita tidak tahu Imam Suyuti milih khalfan apa milih. Yang jelas jibilan, jubulan, jublan maknanya komunitas besar, napa? Komunitas besar. Kayak milih apa? Yang jelas padha isane aku. Mbok jak fa ya iso, mbok jak qaf ya iso. Napa? Fa apa qaf? Qaf apa fa? Qaf ya qaf umum ana pemenang pemilu. Khalqan ing makhluk utai lafat jublan atau jubulan atau jibilan jamu jabilin kakutin fikiratin bidomil ba jublan mas mata umumnya wong ya walaqad adalla minkum jibilan kelompok kasiron kang akeh setan niku sekunane kuno iku tukang nyesatno sing disesatno gak tanggung-tanggung jumlahnya mayoritas utawa akeh maknane ra sithik tapi ora kudu akeh banget. Wae akeh manane mboten apa sithik, tapi ora kudu mayoritas. Afalam takunono ta ora ana sira kabeh tak kiluna iku angen-angen sira kabeh. Ada wa tau ing permusuhane setan wa idlalahu lan oleh nyesatno setan. Auma utawa kira angen-angen ing perkara hal kang manggon apa mabihim ing wong akeh minal adabi saking siksa. Fatuk minu namung iman sira kabeh. Jadi apa kamu ndak bisa mikir nak setan musuhe kowe utawa kowe ra mikir nak ana setan iku entuk adab. Fatuminu namung dadi sebab iman sira kabeh. Wa yuqalu lan den ucapno lagu maring jibilan kasira utawa lahu elil jibili al kasir. Fil akhiratin akhirat apa dawuh hadhihi jahannam. Hadhi utawi iki ku jahannam neraka jahannam alati kang kuntum kang ana sira kabeh tu aduna iku den ancamno sira kabeh biha bil jahannam. Islaham lebu sira kabeh ing jahanam al yauma ing dalem saiki bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh ku takfuru la iku dadi kafir sira kabeh. Kemlebu neraka jahanam mergo kafir.
Mesti kafir cara hukumnya pangeran. Nak dikafirno wong ora mesti kafir, tenang wae napa. Kafir cara hukumnya pangeran. Nak dikafirno wong santai ae. Kok Nabi Musa yo dikafirno Firaun, eling-eling napa? Nabi Musa itu dikafirno Fir'aun wa fa'alta fa'latakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Sing ngomong apa? Fir'aun ngomong ning Musa. Jadi ketika Musa latihan dadi nabi, napa? Latihan dadi nabi iku sing didakwahi sinten? Fir'aun. Jare Fir'aun bi alam nurabbika fina walidau wala bistafina min umurika sin. Kowe kok ngaku nabi piye? Wong dhisik kowe tak urang aku, tak rumat aku. Wa fa'alta fa'latakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Kok kelakuan nemu ngono piye? Kowe kafir tenan. Jadi nek darani kafir berarti ke Nabi Musa. Sing kafirno. Aku ora muni ngono. Jadi darani kafir piye? Kok kowe darani goblok mesti tenang ae. Luwih goblok sing darani kowe goblok. Wis ngaji jalalan berang tahun. Piro kan? Kowe Mbak Mustafa suwe ngaji. Lali. Woi ngaji pertama Mustafa Berogen berarti sekarang aku belum ngaji jalan. Oh no 10 tahun bisa. Lebih. Mau salim mas. Apa ben gak sesek ya? Sing kawak-kawak dibayang gue. Ganti sing anyar-anyar. Ya jadi kunane kuno iku wong tuduh menuduh. Jadi Fir'aun nuduh Musa ya kafir. Alam nurabbika fina walida wala bitafina min umurika sinin wa fa'alta fa'alatakallati fa'anta wa anta minal kafirin. Maka secara disiplin ulumul Quran itu begini. Rungokno tenan nek ben dadi wong alim. Ketika Quran membahasakan sesuatu itu pakai versi Allah apa pakai versi yang kita fahami? Pertanyaannya adalah ya versi yang kita fahami. Versi yang kita fahami adalah ya versi yang dikehendaki Allah. Tapi versi itu tidak berlaku bagi Allah. Misalnya begini. Orang-orang muttaqin itu siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Rungokno tenan awas kan aku keliru. Nak keliru kafir. Ya aku ora muni kafir lho, kafir. Jadi luwe gak jelas. Rungokno ya. Orang muttaqin itu siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Orang yang iman dengan sesuatu yang tidak terlihat. Termasuk surga dan neraka. Jadi orang iman itu syaratnya apa? Mengimani surga dan neraka. Yang surga dan neraka itu tidak dilihat manusia, apa tidak dilihat Allah? Ayo jawab. Tidak dilihat manusia. Tapi Allah mengistilahkan surga juga ghaib. Berarti ghaib itu Allah membahasakan dengan asumsi yang difahami manusia. Makanya itu jadi perdebatan mufassir. Lalu sampai mana setiap ayat maknanya seperti itu? Aku ora tahu ngaji ulumul Quran terus dinafsiri Quran gak rusak ya. Malaikat hamalatul arsy sendiri itu diistilahkan Allah bukan yusyahidun tapi yu'minun. Alladzina yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Padahal dia hamalatul arsy, yang di arsy itu cara zahir ada Allah. Tapi berhubung Allah itu la yakhullu fi makanin, Allah tidak di tempat dan tidak butuh aras, tidak butuh siapa saja karena Allah itu qiyamuhu binafsihi. Malaikat yang bawa aras pun itu caranya iman ya kayak kita. Mereka iman karena tasdik, membenarkan. Orang kok terus roh nginceng pangeran ya ora. Makanya ayatnya bukan yusyahidun tapi apa? Yu'minun. Jadi imanku mbek malaikat ya podo yu'minun. Cuma kono ora tau demenan, ora tau korupsi, ora tau delok rawan, pokoke saleh lah kemene. Bangune ra saleh, kono ra ono banyak. Tapi tetap Allah istilahnya ku yu'minun. Itu ngendikane para ulama karena Allah itu tetap gak tersentuh la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Sehingga malaikat hamalatul arsy saja diistilahkan apa? Alladzina yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minun. Ora wa yusyahidun apa? Wa yu'minun. Karena gak mungkin malaikat pun melihat Allah itu tidak mungkin. Karena apa? Allah tetap qiyamuhu binafsi. Saiki wong do ora iso ngaji nyongkone iku enak malaikat hamalatul arsy para pangeran terus sampai delok-delokan. Tidak seperti itu. Cuma Allah punya cara untuk memahamkan kita. Saya ulang lagi ya. Cuma Allah punya cara untuk memahamkan kita. Iki Imam Ghazali nak nyontokno iku sederhana. Sapimu lho hen sapi iku diakal ora cara kowe. Mboten, jaran ora diakal. Nyatane ora iso sekolah, ora dokter macam-macam.
Tapi kita sebagai manusia karena lebih sempurna, punya cara untuk memahamkan dia paham. Punya cara untuk menjadikan dia paham. Jadi misalnya jaran mbok pakai sedemikian rupa, mbok tarik kendali kanan dek ning anan, nak ngiri yo ngiri. Pemenah bebek. Oh itu wajari tertentu mbok kai kode pecut nganan, nak ngiri yo ngiri. Artinya apa? Kita ini punya cara untuk memahamkan makhluk yang tidak paham. Kalau kita saja bisa memahamkan makhluk yang seharusnya tidak paham, apalagi Allah, maka bisa memahamkan manusia terhadap kalamnya yang sebetulnya qadim. Paham ya? Allah punya cara. Ya sebuah bicarane ra terus pokoke ngono, nyatane ki paham. Terus iso salat, iso zakat, iso poso, iso munajat, iso nangis. Akhirnya jadi ahlul jannah. Padahal kalame Allah iku qadim tidak tersentuh. Padha pikirane manusa iku ora ngara iso difahami sapi mbek bebek. Tapi yang kamu inginkan mereka paham, dia paham. Ya tentu dengan kapasitasnya masing-masing. Lah podo manusia itu punya kapasitas terbatas, maka yang paham ya hanya yang kadar yang dikehendaki Allah. Allah jenenge wala yuhituna bisyai'im min ilmihi illa bima sa. Apapun pinternya kita hanya memahami kadar yang diberikan Allah. Kita tidak mungkin ikhatoh menguasai semua. Paham ya? Sama jaran sak pinter-pinternya hanya punya kadar yang kita ingin paham. Yaitu kena diatur. Tapi hal lainnya kita sudah tidak bisa. Terus warai matematika. Tapi ini pengertian, makanya ngaji be ulama, ngaji kok be mubaligh lagi ora sambung. Mubaligh wis kon pidato ayo tapi aja kon ngaji. Gak karu-karuan kon ngaji. Wong agama kok menurut saya, agama menurut Allah dan Rasul, agama cuma menurut saya. Nah ini ku sapa kok agama kok menurut saya. Dia itu apa mewakili pendapat Allah dan semuni Allah dan Rasul lah sama maca kitab. Terus roe konti mulai sama maca kitab kok menurut Allah dan kapan dia hafal Quran, kapan dia hafal hadis. Dan aku nyual ngono ku ya jenis ngono, ribet kan. Senyual aku wae. Kowe meneng ae mergo. Lah terus piye Gus? Ora piye-piye ikhlas wae ngaji, ikhlas selesai wae. Paham gak sementing ikhlas. Gamen. Paham gak sementing apa? Pokoke mau Gus Bak cerita nak ngene. Artine piye semono pokoke ngono. Lah timbang ngeklaim paham yo bodoni. Muni ra paham gak ngergani guru, diterangno tenan-tenan ora paham. Tapi saya pastikan gitu dalam ulumul Quran gitu ya. Kalau ada orang ngomong itu binisbat pada mutakalim apa pada mukhatab. Tentu itu tidak konsisten. Itu dalam semua kesusastraan dunia itu sama. Saya ulang lagi ya. Ini ilmu penting dalam ulumul Quran. Kalau orang ngomong itu nisbatul kalam, mafhum kalam itu ikut mutakalim atau ikut mukhatab. Misalnya gini, Ruhin wak melarat, terus karuan melarat. Ngomongin neng aku kan suka, paling gak dibanding dek nih. Terus arto kulo kata, aku mesti sama makna nih. Akeh orang atus saya, wong melarat itu muni akeh yo. Orang atus saya. Terus aku muni ngene, aku lagi radi duit kan. Aku muni radi duit kan, itu cek 2 juta. Waduh Ruhin muni Gus bojoku ayu, sapa bayang to. Ayu. Ayu cara Ruhin. Jadi misalnya wong Indonesia iku ayu. Duwe mbek wong Uzbekistan sing elek, kelep ta ora kira-kira. Artis Indonesia ku gak seneng dolan Uzbekistan, iku ambek penjaga kebab ayu. Lah yo iki omongan iku. Lho tak wari ilmu kok do guyu, tak wari omong. Kira tau mikir ngono to? Pancen ora ahli tafsir, mesti ora tau mikir. Omongan iki rilek ae, padha ora paham. Santai. Omongan iku nisbate ning mutakalim apa ning mukhatab. Ayo Mus. Coba tak bayarin nak bener. Mutakalim mukhatab, hen. Mutakalim bodoh kok rukun dengerin. Ya ora mesti. Lah ya kadang mutakalim, kadang mukhatab. Nah, kalau ketika mukhatab maka dianggap biji hati taklim. Memang Allah mengajarkan, tapi bukan Allah ingin itu ditiru. Misalnya begini. Ruang tenan apa nak salah kafir lho. Kafir tenan nak salah. Iya kanak budu dawe sapa? Jawab. Dawe Allah. Tapi dawe Allah sing diajarkan ke Nabi agar Nabi melafatkan kepada Allah. Bukan Allah melafatkan itu kepada Nabi. Kalau Allah melafatkan itu kepada Nabi berarti apa? Muhammad aku nyembah kue, kacau gak? Kira tahu mikir dulu.
Maka semua mufassir sepakat iya kana butuh yuqaddaru qablahu qulu. Jadi Allah itu kira-kira ngene. Mat ngucapo ngene. Kowe ngucap iya kana butuh. Berarti Kanjeng Nabi mengulang iya kana. Maka iya kana butuh adalah kalamnya Allah yang diajarkan ke Nabi untuk dilafadzkan Nabi. Jelas ya? Saya punya anak namanya Hasan. Terus saya ngajari gini. Hasan, kamu bilang kira-kira gitu. Saya bapakmu. Hasan kamu bilang jenengan bapak kulo. Kan ketika saya mengatakan jenengan itu supaya Hasan ngomong ke saya jenengan bapak saya. Bukan kok saya darani Hasan itu bapak saya. Kan kacau. Jelas ya? Misalnya Mustafa Jenggot ya tak omongi. Mus bilang jenengan guru kulo. Tapi aku mau dengerin Mustafa. Misalnya. Ya saya ulang lagi ya. Belum mus kita timur itu. Aku sing ra gelem, aku sing ra gelem. Ya gelem kepeksa. Gelem ra gelem wis ditulis. Nak Mustafa murid Gus Wais ditulis ning Lauh Mahfud. Gelem ra gelem. Mus kowe ngomong jenengan guru kula. Iku maknane kan kalimat itu dari saya, tapi untuk dilafadzkan Mustafa ke saya. Lah iya kana budu itu kalimat itu dari Allah diajarkan ke Nabi untuk supaya Nabi melafadzkan itu. Makanya iya kana budu saya menyembah engkau Allah. Tapi asal mula kalimat itu dari siapa? Allah. Tapi sing nglafadzno Kanjeng Nabi untuk angel to ngaji. Lah berarti itu kalam itu nisbatnya mukhatab atau mutakalim? Mukhatab. Jadi ramesti. Jadi dalam ulumul Quran itu ada sekian kalam yang dinisbatkan ke mutakalim, ada yang dinisbatkan ke mukhatab. Mulane ada orang alim, angel ngene. Dadi wong alim angel. Atok kulak ngene iki murah. Kula bolak-balik di SMS balik-balik matur nuwun Gus atas ilmunya. Sematur nuwun tok ya saya ikhlasno sepepen kono. Wong dhuwit cara kula wis ora ono gunane ra jelas. Penting mlebu swarga lho. Sebaro kaya ikhlas insyaallah fil jannah. Kula sering diprovokasi yang Gus jenengan harusnya minta royalti. Cangkemmu ki ikhlas mbok latih goblok kamu. Wong ikhlas itu ganjaran di swarga, lho. Bocah kok nglatih kiai goblok kaya. Wong seneng duwe wis goblok. Pemene seneng ra duwe, tambah goblok. Karo ora duwe kok seneng. Nak duwe ra apa-apa, tapi nak seneng ku goblok. Rusak ya. Ya tak baleni malih. Itu paling sulit dalam ilmu Quran. Jadi apa? Kalam ini nisbatnya ke siapa? Makanya alladzina yu'minuna bil ghaibi. Sekarang bagi Allah ada enggak sesuatu yang gaib? Enggak ada kan? La ya'zubu anhu misqalu dzarrah. Semuanya terlihat oleh Allah. Tapi Allah membahasakan surga dan neraka gaib. Bin nisbat lil mukhatab. Apa bin nisbat? Karena mukhatab enggak tahu surga neraka sehingga dibahasakan gaib. Tapi ada hal-hal yang dinisbatkan ke Allah. Ya kita tidak pernah tahu. Ya caranya piye yo ngaji. Lah saiki wong ora tau ngaji ngene terus pelang-pelang mulang tafsir terus piye karepe? Ya mau misalnya Ruhin muni Gus kula di dhuwit. Tugale kok ngene lho. Orang tercantik di Afrika iso mbok bayangno ayune wis pira. Kowe delok ora janggal. Ayune nang ndi? Tugale artis Indonesia ayu terus dhuwit wong mau Uzbek sing Joko kebab ora usah sing artis sing nopo? Tuntas to ora kira-kira. Enggak kira-kira ya tuntas to ora. Tuntas. Padahal ini berarti ngedune ngene, penjaga kebab melawan artis. Nah, tapi wong ora level kan tadi. Diarani ayu binisbat ning Indonesia. Ini penting untuk. Maka ketika Bani Israel dipuji Allah wa anni faddaltukum alal alamin alami zamanihi. Maknanya orang Israel orang terbaik di eranya dan saat baik. Bukan berarti mengalahkan kita sampai sekarang. Sekarang tentu yang baik adalah kita kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Karena semua kalam itu ditahmilkan sesuai eranya. Kenapa? Sesuai eranya. Paham ya? Jelas ya? Dan itu susah. Karena tadi ada yang kaitannya mutakalim, mukhatab dan muqtadul hal. Ya kira usah takok carane piye? Carane ngalim. Carane ngalim sregep terus dipilih pangeran. Lah kare-kare ngerayu pangeran iku milih kowe dadi wong alim. Lha iku mayuridillah bi khairon yafaqihu fiddin. Orang yang Allah menghendaki dia baik pasti ditakdir alim.
Tapi rasa mbok mafhum mukhalafah kalau ora ditakdir baik ora usah ngono. Masalah to masalah to. Senengane kok nuduh wong liya ora usah ngono, biasa wae napa. Mohon kula terusno. Islau hal yauma bima kuntum takfurun. Ini yang ngendikan Allah, berarti kafir menurut Allah. Sing ngendikan Allah berarti kafir menurut Allah. Kalau orang itu kafir-kafir betul menurut hukum Allah, pasti dia masuk neraka. Tapi kalau kafir menurut subjektivitas masing-masing, maka tidak ada kepastian. Kayak misalnya kelompok tertentu mengkafirkan kelompok tertentu, itu tidak punya akibat apa-apa. Ya. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Al-yawma ing dalem iki dina nakhtimu. Ngelak kita. Ngelak itu apa? Apa kan? Ngunci apa? Cara Jawa itu. Ngelak apa? Apa? Bahasa Jawa, bahasa Jawa. Kayak kuna nak mana nih ngelak. Matri. Ya matri ingsun sauni-unimu. Pokoknya manane iku disegel terus ra iso dibuka. Lah nek segel saiki kan logo apa? Pasti kok itu bener-bener segel sing apa? Gak iso dibuka. Dikunci napa dilak. Buat dilas. Wis pokoke bangsa ngene. Al yauma ing dalam iki dina nakhtimu apa hen mengelak ingsun, matri ingsun, nutup ingsun ala afahim ing atase cangkem-cangkeme kufar. Ail kufari tegese pira-pira wong kafir. Liqaulihim karena pengucape kufar wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Wallahi demi Allah rabbina do pangeran kita ma kunna ora ana kita musyrikin musyrik kabeh. Dadi wong kafir ku bodoni ora ning donya tok, wis ketemu pangeran kowe musyrik, mboten musyrik. Wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Dadi bodoni niku sampe ning akhirat. Oh. Keren. Sampai pangeran terus cangkeme dikunci. Sing ngomong fisike apa anggota tu berarti cangkeme bodoni ku ora ngarepe KPK tok nganti tok pangeran ngono iki napa ijek napa bodoni dadi hebat lesan ku prestasine hebat dadi nganti ngarepe pangeran ku cek bodoni muni apa wallahi rabbina ma kunna musyrikin ya Allah kita cek wani sumpah wallahi ya Allah demi Allah kita ndak musyrik wallahi kita ndak musyrik enak pangeran duka terus apa al yauma nakhtimu ala afwahim terus mulut-mulut dikunci watu kalimu lan matur nak ing kita watu kalimu lan ngomong itu matur nak ing kita apa aitihim tangan-tangane kufar wa tasyadu lan nyekseni wa arjulum sikil-sikile kufar wa ghiruha lan yane kabeh nyekseni bima kana apa wae kanu kang ana sapa ngake yaksibuna tau nglakoni sapa ngake kemudian ketika lisan terkunci yang matur Allah itu tangan pernah dipakai maksiat bilang kaki pernah dipakai maksiat bilang dan semua anggota tubuh yang pernah dipakai maksiat juga bilang ini jenenge apa watu kalimuna aitihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Fakulu udwin mongko saben-saben anggota iku yan tiku iku ngucap apa kul udwin bima lan perkara. Saudara kang lumaku apa ma minhu saking kul udwin. To saudara kang terjadi apa ma minhu saking kul udwin. Jadi setiap anggota tubuh kita akan melaporkan apa yang pernah kita lakukan mulai alat kelamin yang pernah zina, mulai perut yang menampung makanan haram, mulai hati sing penggaweane druwengki gedeng wong Islam, ati gedeng kiai, gedeng santri, gedeng wong Islam, wae iku kuwabeh sampeyan dihisab. Wis kuwabeh akan melaporkan apa yang pernah diperbuat. Jinapa faqulu udwin yantiku bima saudara minhu. Walau nasa ulatomasna ala ayunihim. Pinter tenan kan ya. Ini boleh kebo jadi kena khatam. Ini surat Yasin kan. Berarti kurang jus. Itu. Itu nak normal berang tahun. Urung mati itu kira-kira. Nek mati ya mati santai ora usah ngenteni khataman anut takdir mah. Walau nasa ulamun ngersakno kita. La Thomas nayaktine bakal menghapus kita ala ayuni ing atase mripat-mripati kufar. Ela akmainaha. Tegese mari ngawuta kita la akmaina yaktine mutakno ingsun ha ing ayun tomsan kelawan ngapus mripate utawa kelawan ngusap maksudnya ngapus pemandangane dadi kamane pangeran aku mangkel mbek wong kafir zaman ning donya umpama ka Arab yo sak picekno male ning donya tapi Allah duwe adat semua itu diwales ning akhirat fastabaku mongko padha apa berdesakan sapa kufar ibtadaru tegese padha berdesakan sapa kufar asyirata ing dalan menuju dalan atau riko tegese dalan dahibina halibu dalan kabeh kaadatihim kaya dene adate kufar fa ana mongko hale kaya apa fa kaya yubsiruna hale kaya apa iso ningali sapa kufar hina idin nalikane
khina tomasna ala ayunihim ketika matanya sudah saya hapus. La yubsiruna tegese ora iso ningali sapa kufar. Walau nasa ulamun ngersano ingsun nama sahna yektine ngrubah ingsun hum ing kufar, tak rubah kira datan hale dadi rupa kethek. Wa khonazira lan misale dadi celeng. Au hijarotan to dadi watu. Mergo wong tak gawe aku urip ning bumi ku ora gelem ngakoni aku. Iku mestine iku pantese dadi napa? Kethek utawa celeng utawa benda mati kaya watu. Normale ngono umpama aku kersa. Tapi saking rahmati Allah ya ora digawe ngono, cek dikai kesempatan tobat, dikai kesempatan berpikir secara benar. Asal urung malam yughorgir, asal urung napa mati. Ala maka natihi mengatasi panggonan domisiline para kufar. Wa fi qiraatin maka natihim. Maksudnya sebagian nganggo redaksi jamak, sebagian redaksi mufrad. Utai lafat makanah ku jam'u makanatin, jam'e lafat makanah bi makna makanen tegese kan kemana tempat. Ai fi manazilihim tegese ing dalam panggonane kufar. Famastatu mongko ora kuwasa sapa kufar mudian ing lumaku ing berjalan wala rjiun lan ora iso bali sapa kufar lam yakdiru tegese ora kuwasa sapa kufar ala ben ing atase budalan wala majil lan ora ing atase teko. Dados ngeten nggih kula warai nggih cara berpikir Quran itu begini ya. Quran itu termasuk mengandung ilmu mantek. Ilmu mantek itu ilmu logika. Logika itu nganggo natijah, ora nganggo alat. Kalau balen malih logika itu nganggo natijah, kesimpulan orang nganggo napa? Alat. Jadi misalnya gini. Akibat utama dari buta itu apa kan? Akibat utama dari buta itu. Misalnya nabrak pagar, napa? Karena dia buta maka kecemplung kali atau nabrak pagar atau kesandung. Karena apa? Buta. Kenapa kok buta? Nabrak pagar karena buta, tidak melihat. Lah saiki ana wong waras mripate yo kena ndelok, ana pagar ditabrak. Mesti orang bilang bangunnya picek tapi ngono pager kok ditabrak. Nah, sekarang logikanya gini, rungokno tenan nek ben dadi wong alim. Orang nggak melihat tembok kemudian ditabrak, itu namanya apa? Buta kan? Saya ulang lagi. Orang tidak melihat tembok kemudian ditabrak, namanya apa? Buta. Kenapa kamu katakan buta? Tembok itu begitu jelas bagi yang tahu. Saya ulang lagi. Tembok itu fisik yang jelas bagi yang kok ditabrak. Picek-picek ke, barang karuan ketok kok ditabrak. Nah sekarang kebenaran Islam itu barang sing az-zahir. Sekarang Allah itu zat sing lam yalid wa lam yulad. Itu kan sangat jelas. Allah adalah zat sing zahir begitu jelas. Mosok ono makhluk ora ono khalik. Nah, ketika seseorang tidak tahu barang jelas jenenge apa? Buta. Sehingga Allah ngistilahkan wong kafir ya sumum bukmun umyun. Karena tadi yang tidak melihat tembok dikatakan buta karena tidak melihat barang sing nyata. Tembok ini kan nyata wujud maksudnya. Sama Allah itu nyata apa enggak? Nyata. Lah sing ora melihat Allah juga buta karena sama-sama tidak melihat. Paham ya? Ya seterusnya begitu. Nah sama. Sing darani sapi itu makhluk yang enggak bisa memahami. Sing darani kuda adalah makhluk yang enggak bisa memahami. Ketika manusia tidak memahami Allah, ulaika kal an'ami balhum adal. Karena ciri khas hewan tidak memahami. Kalau manusia tidak memahami Tuhannya, berarti sama dengan hewan. Ya gitu. Lah itu jenenge apa? Natijah. Jadi Quran itu tidak ngitung alat, tapi ngitung apa natijah. Karena sama-sama tersimpulkan tidak memahami. Napa? Tidak memahami. Jelas ya? Ya sudah begitu, itu jenis walau nasa. Itu caranya ngitung ulumul Quran. Nah nanti pada level fikih kegoblokan itu ngukurnya al-aham fal-aham. Al-aham fal-aham misalnya ini ya. Ruhen itu seneng ngopi mbek rokok. Saking asiknya ngopi dengan rokok, anaknya lagi andan-andan. Apa nak cara bahasa Indonesia baru latihan apa? Berdiri. Terus dia ini saking asiknya rokokan, anaknya lagi berdiri di baro, enak-enakan nyedot rokok terus guling, nanti bedul. Tambah elek maksudnya dulu. Terus orang ngomong Ruhen itu goblok apa pinter? Tidak jawab. Gak usah sopan ngomong. Orang kan ngomong goblok. Yaitu demi rokok yang makruh saja membiarkan anak jatuh. Sama. Agama juga gitu, demi nafsu yang sesaat sampai kamu membuang atau menerlantarkan
kebenaran. Maka yang dikatakan ora duwe akal itu apa? Meninggalkan al-aham fal-aham. Jadi misalnya harusnya kan fokus kontrol anak sing baru andan, tapi dijak enak-enakan rokok akhirnya jatuh. Sama harusnya kita itu fokus fafirru ilallah, tapi enak-enakan ning dunya, ngerti-ngerti mati. Lah pas mati ku wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Nek mati rokok ngerti-ngerti anak guling. Kok sifo? Jujur tak tenggoni mbahmu cedak-cedak rokok. Lah padha bareng kowe mati. Gusti kula temputi ning akhirat. Saiki mlebu neraka. Lho Gusti kula udah rencana tobat kok cukup mun neraka. Wis kliwat apa? Wis kliwat, wis kadung tiba. Makanya ulumul Quran itu sebetulnya gampang karena Allah itu memahamkan kita itu dengan perangkat yang kita miliki, yaitu al-hawasul khamsu apa indra apa 5. Karena Allah dengan cara itu memahamkan kita. Kayak tadi, semua maknawi itu ada padanan jusmani. Saya ulang lagi ya, semua maknawi itu ada padanan jusmani. Nah, itu keahliannya Imam Ghazali dalam Ihya itu seperti itu. Jika Imam Ghazali itu barang yang susah menurut analisis ulama itu bagi dia gampang saja. Misalnya gini, sama tak beda jawab ben pinter. Kalau ada orang cerita tentang aib kamu, bahwa kamu itu tukang drengki, tukang hasut, provokator, kamu tersinggung nggak? Ada orang menyebutkan aib pada diri kamu. Normalnya orang yang tersinggung. Kata Imam Ghazali, Anda bisa nggak tersinggung dengan cara berpikir begini. Lau akhbaro karo julun bi anna tahta jubbatika hayatan au akroban sing tahuka. Terus atas kuruhu amla. Kalau ada orang memberi kabar kamu bahwa di bawah jubah kamu atau di bawah baju kamu ada ular yang berbisa atau kalajengking yang menggigit yang berbisa. Ada orang ngasih kabar itu, kamu terima kasih apa marah? Terima kasih, karena dingertikan sesuatu yang bahaya pada diri kamu. Nah harusnya ketika ada orang cerita bahwa kamu itu tukang hasut, tukang mengkafirkan orang, tukang provokator, itu kan penyakit yang membahayakan kamu di akhirat. Harusnya dikasih tahu itu senang. Karena hal yang sama kalau fisik, yaitu kalajengking dan ular, kamu senang kalau dikasih tahu. Kenapa kamu ketika dikasih sesuatu yang bahaya bagi akhirat kamu malah tersinggung? Nah itu Imam Ghazali cara ngobati. Paham sih kalau maksud? Jadi kalau ingin maknani jusmani dengan maknawi itu bisa dilihat. Jelas ya? Andai kan orang berpikir gitu kan, alhamdulillah ono sing ngandani nek aku hasut, aku drengki, sehingga bisa membenahi diri. Itu sebagaimana ada yang ngandani kita bahwa kita di bawah kita ada kala jengking. Paham ya? Jadi itu. Nah itu kelebihannya Imam Ghazali karena Allah itu bikin semua alam maknawi itu suruh bayangkan yang jus. Nah, misalnya Allah bayangno widadari ning swarga itu dibayangno pesek elek kriting apa ayu kan. Ayo. Terus kepingine wong lanang sitok ta akeh. Akeh lah ya. Karena ya dengan cara itu roh iso paham gitu loh. Dong ya. Dong ya udah paham sofa langsung mulai bagas widadari langsung mulai jadi. Ya sudah seperti itu cara makanya Nabi itu saking pinternya. Kalau ngandani wong kafir Mekah itu, wong kafir Mekah ora goblok-goblok jenenge jahiliyah. Iku digawe logika sing jusmani. Masyhur kan saya berkali-kali cerita dan ini akan saya ceritakan terus sampai mati. Ketika orang kafir itu kan nyembah banyak Tuhan. Alasannya banyak urusan harus banyak Tuhan. Kemudian Rasulullah ngajak satu Tuhan. Itu pertama orang kafir ya protes. Aja alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Masa Tuhan satu, urusan banyak kok Tuhan satu tidak cukup. Tuhan harus banyak dong kan urusan banyak. Tuhan BPKB, Tuhan kredit macet, Tuhan macam-macam lah. Untuk ngurusi macam-macam gitu. Kalau Tuhan satu kan tidak cukup. Kasus kita kan banyak. Nah, aku banyak sekali malah orang terima banyak sekali. Bojo ngamuk, kreditor ngamuk, tempat kerja PHK, kantor percaya. Musuh ruwet. Sebelah hire bos suruh bobe nasib nganti ngono. Itu diruwat ya cara wong Jogja napa? Cemplung no segoro gitu. Tapi cinta senang, nanti keterusan mati kriminal lah. Nah, terus Nabi itu bikin analogi. Analoginya begini, ketika orang kafir Mekah berkeyakinan gitu, Nabi pidato terbuka. Kalian suka enggak punya majikan banyak, yang perintahnya beda-beda, seliranya beda-beda, lalu semuanya ingin kamu layani.
Saya ulang lagi, kalian suka enggak punya majikan banyak yang perintahnya beda-beda, seleranya beda-beda? Wah ya enggak mau, majikan satu aja. Kalau majikan banyak perintahnya beda-beda kita pusing. Akhirnya Tuhan kamu adalah majikan kamu. Dia yang bikin bumi, bikin langit, bikin semua. Kalau Tuhan banyak perintahnya beda-beda, kamu capek. Ya sudah mat Tuhannya satu aja biar gak ribet. Ya. Akhirnya mereka ngakui sebaiknya Tuhan itu satu. Kalau Tuhan banyak berarti sama dengan punya majikan banyak dan itu ribet. Disebut dorobawahu mathalar rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal lirojul hal yastawiyani masalah. Alhamdulillah Allah bikin satu perumpamaan, satu orang yang punya majikan banyak dengan satu orang sing salamal lirojul hanya punya satu majikan. Apa kamu milih mana? Kata orang-orang kafir milih yang punya satu majikan. Terus Nabi ngendikan fawahu sayyidukum wa razikukum wa khaliqukum. Allah itu tuan kamu, majikan kamu, pencipta kamu. Maka satu saja supaya kamu ngitmai enak. Itu namanya apa? Sesuatu yang maknawi dianalogikan dengan suatu keseharian dan itu memudahkan apa? Paham. Paham ya? Terus makanya pertanyaan saya tadi, setiap lafaz Quran itu kita harus mikir dulu ini mutakalim apa mukhatab, apa muqtadal hal. Ya nanti kelihatan sendiri. Ya rasa takut carane piye? Ya alim iso dhewe. Lan alim iku laan mau gampang kan. Pun kula terus nang. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Wa man utai sapa wonge iku nu'ammir, iku maringi umur lebih ingsun. Ngeke umur sing di atas rata-rata. Hu ing man biitolati ajali sebab memperpanjang ajale man. Mesti nunakkisu mongko bakal baleno ingsun ing man. Fi qiraatin bitasdid. Kira kita tasdid nunak kisju. Ya. Nak diwaca tasdid berarti minat tangkisi saking master tangkis. Nggih karuan no. Nakasa yunakisu tangkisan. Tapi nak wiraae nungkisu ya angkasa yungkisu ingkasan. Wis malah bingung kabeh. Apal lagi suwe rapati apal. Yasin yo bareng-bareng di sana. Sama terakhir berikutnya. Tugale tahlilan lho. Nak la ilaha illallah cek sing nirokno akeh barang. Wa sallallahu alaihi wa sallam makhlukati kas menang kabeh. Barang wis cek asasa dzafirun dzakirun banter kabeh barang itu. Wi apa ki bocah? Allahumma sholli afdalas. Nah itu salah. Kenapa? Al asadi makhlukati kas. Pertama bu, urutannya urutan. Bu, pertama bu. Menang padahal kiai lho. Wah, sarahku tahlilan sing banter. Wah, filun mbek Bu. Sing nguri ngomong nguri-nguri. Repot. Muga-muga sepuro pangeran. Enak sing ngaramno. Lah kenapa ora hafal? Menurut saya haram. Politik wis ora ono sing bener. Ya sing bener ya akeh tapi akeh sing ora bener. Saya tuh pernah digugat orang. Wong Kemenak. Jadi singkat cerita dulu itu ada ormas tertentu yang kuoso. Sing jawab tes wong NU. Gimana niat duhur? Ditulis sholli fardhu dzuri arba'a raka'atin mustaqbil. Salah, niat ada di hati. Suatu saat ormas yang tukang kuoso itu kalah. Pemenangnya sing ormas usolli fardhu dzuri. Bareng tes. Apa niat sholat duhur? Niat ada di hati. Salah, yang benar usolli fardhu. Aku, Papa, sebetulnya secara fikih itu gimana? Saya itu pernah jawab gini, pernah benar, sekarang kok salah. Cara fikih itu piye, Jen? Baru saya. Aku mendingan aku wong alim itu kait-kait ormas loh. Niati wono ning ati, tapi nak dilafatno yo ngene iku. Ya kan pancen ngono, masih cara takrib ya. Niat itu di hati, tapi wa yusannu talaffuz biniat Musa adatan lil qalbi. Niat itu ning ati tapi disunatno dilafatno untuk membantu hati. Mulane kabeh nabilah yang ada ya labbaik Allahumma. Tapi sebetulnya itu di hatinya Nabi niat ihram tapi supaya lisan membantu hati, maka dilafatkan. Jadi liusa idal lisanu al-qalba supaya lisanin bantu hati. Tapi syarat sahnya tetap di hati. Tapi lisan membantu. Makanya
Semua ulama punya riwayat talbiyahnya Nabi. Padahal talbiyah itu ya niat ikhram itu talbiyah. Tapi sebetulnya yang dilafadzkan itu bukan ikhram, yang di ikhramnya ya niat di hati. Itu yang dijawab tadi. Niat ada di mana? Karena penguasanya sopo. Nah, ini sebenarnya Indonesia hukumnya ziarah kubur sunat. Suatu saat penguasanya ganti bid'ah. Serepot nak fikih kena penguasa ya serepot. Sembahun. Nah, sebenarnya takokno pangeran. Nah, cara Sidina Ali nang debat sok cocokan ning ngarepe pangeran. Gue aku bener di. Cara aku lah ngono nak wani khilaf iku bayangno ketemu pangeran. Nah, jadi Sidina Ali ana awwalu man yajsu baina yaday rahmanil khusuma. Aku pertama ketemu pangeran tak takono bener kula napa bener musuh kula. Ngono hati-hati di tukaran Sidina Ali dene nantangi ngono. Jadi kalau aku pertama ketemu pangeran tak takono Gusti bener kula napa Mustofa. Jadi gak tertarik Sidina Ali swarga sik ra tertarik. Aku iki bener dia mbek musuh kuwi. Jadi konfirmasi sik. Gosobenu hadani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Semua manusia nanti berdebat. Pertama ketemu pangeran itu orang nuntut haknya. Jadi sing dimiskinkan karena dibodohi wong. Pertama ketemu pangeran ini, Gusti niku sing atom bangkrutno kula. Itu gimana Gusti? Tekakno sing bangkrutno kowe. Terus nanti keapian dikakno kowe, keelekan dikakno dene. Mulane aja geman dolim nyoro. Mulane nek didolimi wong kula seneng, muga ngirkakno hisabku. Padahal kula wis ganjaran kula wis kathah ditambahi dhekne. Lah sing repot nek sing dolimi kula ra ndek keapian waduh. Dijupuk apane seklotoan. Mulane kula niku pengen didolimi wong saleh, ben ana kaapiane sing balik ning aku. Didolimi wong sing wis ra duwe kaapian bar. Terus mbok jupuk iku apane apa? Ya lu peluange ya mau elekmu dikekno ndekne apa? Tapi karepku kan yo ora ngono, maksudnya ana surplus ngono ndekne lah dhek kabeh. Serepot. Ya eleng-eleng ya. Jadi nanti pertama wong ketemu pangeran niku perdebatan mereka niku fiddam satu masalah darah itu nomor satu. Masyhur itu. Jadi nanti pertama ketemu pangeran qatil itu di enteng-enteng maktul. Jadi orang yang terbunuh secara zalim nopo gandeng sama qatil. Hadza alladzi qatalani ini Gusti sing mateni kula secara zulman. Nah kaya kowe misale mus, kowe bangkrut asli apa dibodohi wong? Asli. Nah asli ora iso nuntut asli. Tapi nak dibangkrutno wong, ya Allah hadzal ladzi afqarani ini yang bikin saya fikir. Jebule sing mikir bojomu. Kene bojo engkek ngetekno donya terus piye lha nuntut iki. Mosok hadhi ya Allah allati afqarani mosok. Wah ya repot. Mulane nak sing pemene nak sing mikirno anakmu buling terus tuku sepeda motor, dolaran mobil bangkrut terus piye? Ora usah ngono sepura wae Yesus. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ayaghfira Allahu lakum. Cara kula wis ngoten wis. Didolimi wong padha Islamis di sepura mawon ribet. Napa? Ribet wis ribet. Kula lah rencanane ngono ribet wis sepura wae tapi ning akhirat ae. Kok cocokan ning ngarepe pangeran, Gus. Masyhur itu kan Ahmad bin Hambal itu kan pernah didolimi sebanyak itu. Itu beliau pas badhe kapundhut isyadu annaman dolamani fi affin illa man ahdasa fil islami bid'ah. Saksikan semua yang mendolimi saya saat peristiwa pembuian itu, pembuian dibui itu semuanya saya halalkan kecuali orang yang mengadakan bid'ah dalam Islam. Tapi maknanya bid'ah ya bias nggak debat meneh. Tapi terus ketika ditanya, kenapa engkau bilang begitu? Padahal Ahmad bin Hanbal kaki kanan mbek kiri ditarik unta ke arah berlawanan. Terus dipenjara kayak apa susahnya Ahmad bin Hanbal. Tapi dia bilang. Terus ketika ditanya, limadza tukhilluhum? Kenapa engkau menghalalkan semua kesalahan mereka? Balaghoni, kata Ahmad bin Hanbal, saya dapat riwayat dari Rasulullah. Balaghoni itu sampai ke saya satu riwayat. Nanti ketika di mahsyar Allah bikin pengumuman, liyakum al-afun, orang yang pemaaf, liyakum supaya berdiri siapa yang tukang memaafkan umatku. Fala yakumu illa man afa. Terus kemudian yang berani berdiri adalah orang yang punya prestasi memaafkan saudaranya muslim. Terus Allah membacakan wal yafu wal yasfahu. Ayo saling memaafkan, saling musafahah, ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum. Apa kalian tidak ingin diampuni Allah? Terus dari Muhammad Ambal, saya ingin termasuk orang yang berdiri ketika Allah bikin pengumuman
Umatku yang pemaaf silahkan berdiri. Nah itu tidak banyak yang, karena banyaknya orang yang dendam. Apalagi kubu-kubunan itu kan kebanyakan dendam. Nah itu nggak masuk itu, pasti nggak masuk itu yang masing-masing, pasti nggak masuk. Tak jamin nggak masuk. Yang masuk hanya yang melakukan wal ya'fu. Nah terus setelah itu terus Allah ngendikan ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum, dan kamu saling memaafkan maka Allah akan memaafkan. Nanti nak ono ngenyak kue kan kritik ngendek gendut terus sepuro wae napa? Sepuro. Tapi nak muni sing rapayu rabi harus kamu lawan, iku pelecehan. Iku ora pengecehan, ora pengenyean tapi apa? Pelecehan. Ya jadi tapi aku rencana kula nggih ngoten. Kula ketemu pangeran pertama, sing tak gugat iku wong ra alim tafsir mulang tafsir. Ora kok perkara apa, ora kok perkara mangkel ora perkara apa. Itu kalamu ora oleh digo main-main sembrono. Tapi nak terima mulang primbon ta. Pesolatan ta, pokoknya sing pokok. Karena kalau Quran tuh mboyo ngregani. Untuk gelar doktor dan profesor ilmu dunya wae butuh sekolah, diuji profesor, ono apa munakosa ada. Mosok memahami kalam, untuk memahami kalam manusia saja orang serepot itu apa? Ini untuk memahami kalam waduh sembarangan. Tak protes ini. Muka-muka pengiran ya ora nyepuro, tapi kok sesuai nyepuro ora apa-apa, tapi sementing ku wis kasil protes aku. Cinta kon jotos ora malaikat ruh gene kon jotos. Sembrono. Kowe sing ngaji 10 tahun ora buka pengajian tafsir ora tau ngaji kok. Dadi sing tak kon yo yo. Kowe sing ngaji luwih 10 tahun luwih. 14 tahun. Kowe sing ngaji 14 tahun ora buka apa? Pengajian kok kon ora tau ngaji. Tapi kalau hanya ngutip ayat sing mujma' alaih maknanya boleh. Tapi kalau pengajian umum secara tafsir itu dibutuhkan kriteria. Dulu itu lama itu bukan omongan saya, itu dawuh Nabi man fassarul Qur'ana bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Orang mentafsirkan Quran dengan pendapatnya maka silahkan masuk neraka. Lalu kalau orang itu tidak belajar Quran hadis, enggak belajar riwayat, mau pakai alat apa kalau enggak pendapatnya sendiri? Iya betul. Sampai orang kalau loh ya kita pakai riwayat karena kita hafal. Coba kalau orang nggak punya apa-apa pakai apa coba? Masih menurut saya kan? Nah menurut saya bahasa Arabnya biro itu, paham ya? Kok angel temen rang aku ya? Tapi kita tidak benci orang itu ndak. Saya tetap hormat, mungkin niatnya baik, kepengen ngembang Islam nggak apa-apa niatnya. Tapi bu ya, tahu diri. Hanya ya sudah kalau nggak ahlinya ya ngutip yang terkait saja. Misalnya sholat ya tentang sholat. Itu saja ngutip yang sudah dikutip ulama, misalnya Fathul Wahab atau Fathul Mu'in, tapi ikut saja, jangan apa? Jangan menafsiri. Menafsiri menurut saya agama itu bebas. Karena Allah ngendikan la ikraha fiddin, enggak ada paksaan dalam agama. Karena agama bebas. Yo goblok le dul. Wong terusane ayat ngene, la ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal agama itu tidak ada paksaan. Mergo barang bener mek salah itu jelas. Jadi gak perlu kamu maksa orang 1 tambah 1 2 angger wong waras umuni 2. Jadi maknane la ikraha itu karena barang itu wis karuan. Misalnya baju saya ini apa? Putih kan? Perlu gak saya maksa orang lain supaya mengatakan putih? Gak perlu karena orang waras pasti bilang. Jadi maksudnya la ikraha itu karena begitu jelasnya kebenaran sehingga tidak butuh pemaksaan. Orang kok malah bebas itu ora bocah kok goblok. Paham ya? Wong terusane ayat itu qad tabayyana rusdu. Jadi untuk mengatakan peci saya ini hitam itu butuh maksa apa butuh waras? Paham ya? Untuk mengatakan baju saya ini putih butuh maksa apa butuh waras? Maka saya tidak perlu maksa orang untuk mengatakan baju saya ini putih. Mergo qad tabayyana rusdu minal ghayy. Orang kok enggak ada pemaksaan terus orang bebas beragama. Lah gunane apa ana rasul nak wong cek bebas. Terus kan mulang apa? Dadi rasul kok mikrot medun bebas. Ayo ora usah rasul nak ngono rugen ra iso. Dilakoki entuk apa kan kok lagi to? Bebas. Carane kawin piye? Bebas. Carane kaji piye? Bebas. Bocah kok ora karu-karuan. Bingung ngadepi gue bareng wis repot. Lah yo nak ngaji sing gak tau wong mufasir kok apale la ikrah fiddin terus wakaf. Bare
Boyo diterusno, tunggu isin wis ngapal-apal Quran yo. Terusane apal yo la ikraha fiddin. Qad tabayyana rusdu minal qad tabayyana banget jelas e. Qad iku banget sesungguhnya cara bahasa Indonesia itu. Sak temene. Sungguh sangat jelas mana yang benar, mana yang salah. Berhubung begitu tidak perlu pemak. Jadi kira perlu maksud agak, wah darah ini geli panas. Nah orang tak bacok. Lah rasa mbok peksa darah ini panas le Pak, pakai aneh-aneh. Mosok geni tarane anyep. Bocah kok aneh-aneh. Yo ngapal Quran sen ada di mufassir. Nara mufassir yo mulang primbon mau utawa mulang salatan. Utawa ringkasan mau. Waman te sapa wong iku nu amirhu iku apa mau kemana nih kok? Maringi umur panjang ingsun ing man bi lati ajali kelawan apa mau kemana nih? Nambahi atau memperpanjang ajal iman. Uang sing tak takdir umure panjang nganti ngliwati batas normal. Iku akeh-akeh ya nunakis fil khalqi. Mongko mali ingsun ing man fil khalqi ing dalam bentuk awal kejadian utawa ing dalam sistem pertahanan tubuhe. Khalqihi tegese sistem penciptaan ini. Misale fayakunu mongko ana sapa wong badha kuwati sause kuwate wong wasababi lan nome wong ana iku dhaifan iku apes wa haruman lan pikun utawa lalinan. Ya umume ngono kan umume kan misale wong cilik nah itu balik kaya cah cilik. Ke cilik ku kono apa-apa ya lalinan, ndek dolanan lali kok njaba, bar dolanan asik bar barange ditinggal. Kon es tuwek kaya ngono. Ya lalinan kaya cah cilik. Yes. Tapi iso dilawan. Itu umumnya gitu, tapi ada resep beberapa dari Rasulullah itu tidak akan terjadi bagi para nabi, para ulama, para orang yang berbuat baik. Makanya saya tadi umumnya. Jadi Allah itu bukan kok semua orang kan ngalami itu ndak apa? Karena Allah tidak mengancam semua orang apa? Bisa saja orang yang nu'amirhu itu potensinya nunakisu fil khalaq, tidak semuanya. Itu masyhur dalam ulumul Quran. Jadi kalau Allah ngendikan itu tetap Allah punya hak yaf'alu ma yasha dan punya hak yahkumu ma yurid. Jadi artinya ya yahkumu ma yasha dan bisa yahkumu ma yurid. Pokoknya sama-sama bisa. Sehingga ada kaidah kalau ilmu sosial itu seringnya itu lil ghalabah, umumnya seperti itu. Kalau orang sangat tua banget itu biasanya seperti ini. Tapi misalnya banyak sahabat kayak Anas itu umurnya kila jawazal mi'ah tapi ya tetap punya ingatan luar biasa. Guru saya Mbah Maimun itu sampai 91 ingatannya pancet, penglihatannya ya pancet ya bagus semua ingatannya. Jadi ya banyak juga. Makanya yang seperti ini itu lil ghalabah umumnya apa? Umumnya karena makanya Nabi pernah ngendikan siapa yang baca Quran gini-gini kula waca nggih supaya jelas bahwa yang saya katakan itu benar. Wa hadza fi ghairil anbiya wa ammahum fala ya'tarihim ad-du'fu fil aqli wal badan wa in tala umruhum jiddan. Kita tahu misalnya Nabi Nuh umurnya 950 tahun lebih. Tapi terus di antara solusinya apa? Isti'adzah minar raddi li ardalil umur. Ta'lim li ummati. Wa yulhaqu bil amya al ulama al amilun. Yang mirip seperti Nabi banyak ulama yang al amilun sing lakoni ilmu ni. Fala yarumun mereka tidak akan bikun walayat afun tidak akan lemah bitulil umri. Bahkan bal yakuna ala ahsani ma kanu alaih. Bahkan tambah sepuh tambah kuat. Kan banyak ulama tambah sepuh ingatannya tambah kuat karyanya tambah bagus. Paham ya jelas ya. Terus itu ghalabah umumnya apa? Umumnya. Wong Mbah Mun tuh ngarang kitab saksinya itu Jok Sepuh itu sering kalau ketemu saya ngarang kitab itu langsung nemplak, langsung beliau ngendikan ditulis sambil ngendikan itu semuanya ilmiah. Padahal ya sudah sebelum wafat itu beberapa kali saya ditimbali itu masih ngarang emplak. Emplak itu beliau ngendikan terus saya yang nulis, beliau juga nulis. Nanti dicocokkan. Aku ejek nom wis pikun. Tapi enak, ora pikun Gus ora iso malah benar-benar. Sembrono. Ngono ku aku cek Husnudzon paling tawadhu. Asline iso tapi muni ora iso. Saking apikane kula. Ngono ku ya tak anggap apa? Tak kok kangkang sing ngaji ning kene tak anggap tawadhu. Asline iso cuma ibu-ibu ngaji. Asline mulang ya iso. Cuma ora bener maksudnya. Iso mulange tapi iso bener ya pah-poh tok. Ngrameni tok ya.
Ya saya ulang lagi ini jelas lagi. Wayul haqu bil anbiya al ulama al amilun. Ini dalam tafsir Sawi. Tafsir Sawi itu sarahnya tafsir Jalalain apa? Sarahnya tafsir Jalalain. Cara kula nggih setuju. Kula bapak kula nggih ngoten. Bapak kula nggih termasuk sepuh. Badhe kabudut nggih. Mbah kula nganti sepuh. Mbah kula badhe kabudut ijek sering maca Quran. Bapak kula nggih khatamun nggih ijek eling. Terakhir ngendikan wis ora usah sangisi aku husnul khotimah terus baca doa Quran terus kabudut. Ya rilat. Nah, bangun mau kabudut sebelum ke Mekah ya berdoa, saya doakan mati di Muharram hari Selasa itu kayak milih dino. Lagi milih di baro pangeran wis. Gak penting cara pangeran wis. Tapi ke Joni Ruwali malah lama biasa wae orang-orang gitu itu. Ya betul, bapak saya wafat tuh Rejab, Jumadil Akhir itu ke Jogja minta saya boyong. Padahal bapak sehat. Bapak sendiri yang ke sini. Saya kan masih merantau di Jogja. Dipamitkan saya supaya boyong. Saya ya gak ngira, terus beliau wafat. Makanya wasiat beliau itu kaulan wahidan ke saya karena saya disuruh boyong. Boyong gendani bapak. Tak pikir ya enggak sekarang gitu, tapi ya terus wafat. Nak matimu kan gak ono janjian. Mati bojomu lho ora roh. Mati ra tertib itu. Sekarang catatane utang ya. Ya Allah, tapi tenang ya. Rahmat Allah tetap cukup untuk menyelamatkan Anda. Tadi ngene. Wa rahmati wasiat. Wae setoke rahmati Allah tetap cukup. Tenang ya Kang, santai wis tetap cukup. Sak beling-belinge wong gede rahmate pengen. Kan semua dungane digebut ya Allah. Ya aku sering marah itu Allahumma maghfiratuka ausa'u dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina ya Allah, rahmatmu lebih luas ketimbang amalku dan wa maghfirah engkau lebih saya harapkan dibanding amalku. Jadi gampangane pun Gusti kula pas-pasan lah, tapi rahmate jenengan mboten ngarah pas-pasan. Iki kuwi gebut ya. Nak mandi ya, akeh mandi ini insyaallah akeh mandi ini. Karo dene pengiran nyiksa kowe walasane opo? Muni dunya wis ruwet ngene iku. Kamu tahu pengiran Rahman Rahim. Wong hadis-hadis kutsi aku nak roh kawulaku rambute wis putih aku nyiksa isin wong wis tuwek. Nak roh kawulaku fikir aku nyiksa isin wong dunya wis lara. Terus pokoke pengiran wapian tenan. Semua ngajar ya kowe. Pengiran ada pengiran wis jos wae. Soale warahmati wasiat kullasy. Fil khalqi ay khalqihi fayakun mongko ana sapa wong badha kuwati sause kuwate wong wasababi lan nome wong ana iku dhaifan dadi apes baruman lan dadi pikun. Ya tapi saya ulang lagi ya, iku umume ya banyak orang yang tidak ngalami seperti itu. Afala yaqiluna ana ta ora gelem mangan sapa wong akeh anal qadira. Satune zat sing kuwasa ala dalika ing atase mengkon-mengkon kabeh al-maklum kang den kinawuri indahum sandinge kabeh qadirun mesti zat sing kuwasa alal ba'si ing atase nangekno sangka kubur. Fayu minuna mengko iman sapa wong akeh fikiratin bitta. Wa bitta manane afala tak kilu. Nah kira kita napa? Ya ya. Amanu amru fi afala ya kilun ya. Wa fikiratin bitta. Tak manane apa afala tak kilun. Menang bitta sing mbok tak iku fae ora maksude ngono sembrono iki. Wa ma'alam nalan orang ulang ingsun hu ing Muhammad utawa ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora tak ulang asyira ing syair. Nabi ora tau latihan syair. Utawi dawuh iki rada niku nolak liqali maring pengucape wong kafir innama atabi minal Qur'an syairun. Innama sadan perkara atakang nekakno sapa Muhammad fi ing minal Qur'an sing Qur'an iku syairun syair. Jadi kanjeng Nabi itu kan ngendikan Qur'an. Nah Qur'an itu bernot juga enak. Lha iku mbek wong Mekah dituduh napa sih? Syair itu sama sekali enggak syair. Wa ma allamnahus syaira. Wa ma yang bagilan ora layak apa syair ayat suwilahu tegese ora dadi gampang apa syair lahu maring nabi utawa ma yang bagilan ora layak sapa nabi lahu kedue syair sami ngono. Mesti domir ngoten niku mboten mengikat mbok manani wa ma yang bagilan ora pantes sapa nabi lahu krana syair utawa wa ma yang bagi ora pantes sapa syair lahu kedue nabi ini sami diwala-walik sami. Moke ad-dhamir fit dhamir famal lam ya'rifid dhamir falaysa lahu dhamir. Dadi dhamir ning ati sing ora roh dhamir hati manis. Lan kula bola-balik cerita Mbah Karim gurune Mbah Mun nang mana bawa teng mengkono kula gede mengkono wabilan kelan mengkono. Dadi ngenakno santrine sampeyan nak ngorek ra iso ya wadali kate mengkono iku ya lahu gede mengkono wabi mengkono. Agar ditakoki dari ad-dhamir beda ning
Hati yang gak duwe hati ya gak roh domir gak di hati. Nah Mbah Zubair ape bangun semua ngrujukno domir. Dadi 17 ning di lahu. Milih ndi? Milih sing jelas apa sing ora jelas? Jangan-jangan kira iso mergo anut madzhab Bakari, apa ora iso asli. Mulane kula bolak-balik cerita, dadi teng kitab-kitab ageng niku ana anekdot wae. Dadi ada orang Syiah debat sama orang Sunni, Ali dan Abu Bakar itu hebat mana? Iku kan sama-sama ekstrim, Sunni sama apa? Syiah. Terus ana ulama itu dake iku ya beling tapi pinter, utawa pinter tapi beling itu jenenge dake cara Jawa. Lalu menurut jenengan siapa? Dijawab mangkanat bintuhu tahtahu. Orang yang putrinya ada di bawahnya. Pikirannya wong Syiah itu Ali, mergo putrine Nabi ada di bawah Ali. Wong Arab nak darani bojo iku tahta apa? Wong Syiah keplok-keplok hure jagoku menang. Mergo man niku wong kanat kang ana sapa bintuhu putrane Nabi ku tahtahu ana ing kekuasaane man. Berarti sapa? Ali. Mergo Ali duwe Fatimah. Sing ahli sunnah ya keplok-keplok hure menang Abu Bakar. Mergo namane man niku wong kanat kang ana apa bintu anak iman niku tahu ngisore Nabi sapa? Aisyah. Lah ya orang yang putrinya di bawah Nabi sapa? Aisyah. Berarti sing menang sapa? Abu Bakar. Di situ oleh mana niku orang yang putrinya Nabi di bawahnya berarti Ali. Padha keploke. Sing jawab wis mulai. Sing jawab wis mulai. Mereka mau ad-dhamir. Rafa mangkanat bintuhu tahtahu. Ya apa? Mangkanat bintuhu tahtahu. Rujuke mbok. Nak sing pro ali man niku wong kanat kang ana sapa bintu putrane Kanjeng Nabi, putrine Kanjeng Nabi tahtahu ana ing ngisore man sapa? Ali. Nak sing sunni man niku wong kanat kang ana sapa bintu anake man iku tahtahu ngisore Nabi sapa? Abu Bakar, mergo Aisyah. Waduh keploke terus mulai bar domir. Esuk ngono kan Bapak pokoke Nabi ku ora pantes iso siir. Utawa siir ora pantes karo Kanjeng. Pokoke maknane Nabi ku ora tukang siir. Angel temen ngaji mbek kowe ya angel nerangno besok. Wah ya amit-amit tenan. Jadi cobane wong alim di murid ra paham. Tapi ke murid paham terus ngelamak ya coba. Satu ora paham cara aku. Nah iku lo yakin sampean ra paham ibu botok. Asline paham yakin. Kok di mungkin terus rodun di kolim ini mereka orang no wama yang bagi terus inhua ya inhua ila dikrun ya inhua orang no utawi opo sing digawa Kanjeng Nabi satu kese orang no opo ala di perkara atakang teko sapa Muhammad bi iklan mah orang no iku ila dikrun kecuali peringatan idotun tese nasihat enggak ada yang dibawa Nabi kecuali hanya berupa nasihat mana ora syair memang Quran bener-bener nasihat wa Quran lan Quran mubinun kang jelas mudhirun tegese kang jelas nuril ahkami maring propro hukum wa ghairi lan yani ahkam liung zero kira kita napa liung zero napa liung zero kula nu kakean maca sabah malah kadang lali kira asing kita apa liung zero apa kan kena yasinan wa ma yang bagilah in huwa illa dzikru wa Qur'anum liung zero ta liung zero supaya ngekeki peringatan apa Quran utawa ngekeki peringatan sapa Kanjeng Nabi biya iklan ya wa ta'ilan ngekei peringatan bihi kelawan Quran. Berarti yungzira supaya ngekei peringatan sapa Rasulullah bihi kelawan Quran. Nak litunzira supaya ngekei peringatan sira Muhammad bihi kelawan Quran. Ya, dadi nak litunzira berarti lil khitab. Nak iya berarti mudzakkar napa? Tapi dhamire padha-padha Kanjeng Nabi. Kowe ngekei peringatan man ing wong kana kang ana sapa man khayyan iku urip. Maksudnya urip iku iso mikir mau. Nak hase wong urip ku roh, hase wong mati gak roh. Berarti wong sing ora kebenaran hakikate mati. Nek sing ora kebenaran hakikate urip wis do pinter ngono. Ya hasil wong urip iku roh. Hasil wong mati ora roh. Lah wong kafir ora roh kebenaran berarti mati. Mulane kadang wong kafir diistilahno pangeran wal mauta. Wong mati. Tapi hasil urip roh. Wong Islam roh kebenaran. Berarti wong Islam urip. Lah sing gelem nampa peringatan iku sing ore iku jenenge liung dzira mangkana
hayyan. Manane hayyan iku urip. Manane urip iku yakilu tegese iso angen-angen sapa man mak ing perkara yukhatabu kang den khitopi sapa wong bi iklan ma. La wahum utemang kana hayyan iku almu minu. Wa yahiqqa lan dadi nyata apa alqaulu titah adab bil adab iklan siksa alal kafirin. Mergo wahum de al kafirun kal mayitin kaya dene wong mati. Mergo ora kenal pangerane. Mergo wau khase wong urip roh. Khase wong mati roh. Lah saiki nak ra roh langit bumi we diarani mati apa meneh ra roh pangeran. Zat sing super penting. Malah buyute mati. La wahum de al kafirun kal mayitin kaya dene wong mati. Manane layak kiluna tegese ra iso angen-angen utawa ora sapa al kafirun mak ing perkara yu khotabuna kang den khitabi sapa kafirun iklan mau